Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na, ntuj los nag kawg nkaus li. Yog xub tuaj txog na, tuaj txog ntawm phauj thiab yawm yij nkawd, muam yawm yij nkawd daim nplej na, daim no yog nplej uas, daim no yog nplej kas na, tsis paub hais tias lub npe nplej kas no yog ho tawm tau li cas los thiaj muaj nplej kas no. Tab sis qhov no yog tuaj txiav quav ntsuas thiab tuaj de dib na, los nag. Yawg phauj tseem mus txhawb dib rau tom no lawm. Thaj tsam uas cov nplej tsaus tsaus zog ntawm nej pom li no ces yog dib xwb na. Kuv yuav coj peb mus saib seb dib puas txi li cas na. Nplej zoo kawg nkaus thiab na. Ces kuj tsis yog tsis zoo na. Tam sim no na, tab tom los nag kawg nkaus ces dej ces ntws cuag no xwb na. Dej hauv plawv kev na, koog pem toj zog txij li qhov ntawm no, yog cov quav ntsuas no los rau qhov muag pom ntawm no, rau sab tim no ces, los rau pem no ces yog nplej kas na. Los rau ntawd ces nram no ces yog nplej thaib lawm na, koog nram tsev teb ces nplej thaib lawm. Saib tsob dib no seb puas txi na, txi los tsis txi na. Muaj tsob dib no lawm tiag. Tsob dib no ces saib seb dib puas txi li cas na. Nram no lawm. Ub, txi lub nyob no na. Lub loj tsawv ntag ne. Los nag kawg nkaus li, kom tuaj ntub tas. Lub dawb paug, ntxim qab tas tas. Phauj tus rau kaus dej xab tus pem. Tshuav ib tsob pem no tab sis mas los nag heev kuv tsis zoo thaij ces, no tom no, tsis zoo thaij ces tau tes ces kuv nqa lub no pais, kuv pais taug kev kuv mus txiav quav ntsuas, mam cia thauj mam li de dib xwb na. Ib qho dib rau kuv ces kuv mus txiav qho quav ntsuas thiab ces kuv yuav tiv nag mus tsev. Qhov ua hauj lwm thiab ces kuv yuav nyob tsis tau ntxiv li. Yog tsis thov zoo kiag. Hnub no mas xyov li lawm. Dib no kuv muab tso qhov no, tso qhov no ib pliag kuv mam los nqa xwb. Tsis tau tes lawm ces, tsis tau tes thaij peb saib lawm na. Nram no puav leej yog quav ntsuas tib si na. Nplej ces tsuas yog thaj ntawm uas hauv plawv no uas yog thaj nplej thaib no ces nkawd thiaj li tsis cog cov quav ntsuas xwb ces, quav ntsuas ces ntau tiag tiag. Pem no ces cuag li no xwb rau pem ub lawm xwb na. Quav ntsuas ntau tiag tiag tiam sis mas tsis tau laus heev na. Hnub puav tom ntej no yog nws laus heev lawm ces leej twg yuav noj yuav tuaj txiav lawm. Nyob rau sab Nyab Laj teb lawm, nrim Nplog thiab Nyab Laj ua ke lawm. Los nag kuav nplej vau tas li. Vau tej niag plag tej no li. Xyov, lub neej nyob toj siab lawm. Tom no yog lub tsev teb lawm, tsis muaj nqeeb coj los ua ces vov nws ces muab ntaub yas coj los khi ua xwb. No ces kuv yuav mus txiav quav ntsuas lawm daim ib qho, ua ib koog nplej rau nram qab nrad ces koog nrad kuj yog hais tias yog nplej kas thiab no ne. Kaug ntas, nplua dhau lawm yuav luag ntog tsoom phooj ywg. Nej saib quav ntsuas ntau npaum li no na tsoom phooj ywg na. Ntau tiag tiag, quav ntsuas ces noj tsis tas li no ces ntxoov ntxoov nplej li ces nkawd yuav muab ntov pov tseg tas no na. Ces peb cov dab laug tias txhob ntov, tos kom ib nyuag laus zog ces peb caij tsheb cav tuaj thauj coj mus pub kwv tij phooj ywg noj los no yog pub rau tej me nyuam noj no na. Nkawd thiaj tsis muab ntov. Los nag loj heev, kuav nplej vau tas li. Ua yog los nag heev tsis zoo thaij lauj. Zoo thaij ces muaj tsis lam laim los cov kwv tij phooj ywg txhob xav cas na. Ho lam ua ntau tiag tiag, daim nplej no zoo kawg nkaus, txij nkaus xub pwg. Cov nplooj nplej ces txij nkaus xub pwg ces cov no mas yog cov nplej Thaib ces tsis cog qab ces cov no tsis tau pib huam los ho pib yuav nkoov kav xwb na. Txog ntawm cov uas nplej kas uas kuv hais ntawd ces twb pib yuav paim lawm na. Kuv mam li thaij nej saib, quav ntsuas ntau tiag tiag. Cuag no puag tod puag tim ntug teb tid xwb, daim teb kuj loj kawg nkaus thiab, tau puag pem. Tus no ces tus muam nyob puag pem lawm nws tseem xawb dib pem rau kuv na. Kuv los nag, txhob los nag mas kuv yuav mus nrog nws xawb dib thiab kuv thaij de dib rau peb saib no sis ho zoo no ces los nag heev ces tsis zoo thaij kiag li. Tiam sis haj yam los nag loj xwb lauj. Thaum los nag los cua thiab mas nplooj nplej mas laim txias cuag no kho siab zim xwb tsoom phooj ywg. Saib tom no, sab tom no, sab tom no ces sab cov cog qab ces haj yam tsis tau txhawv, pib yuav txhawv los zaws xwb na cov quav ntsuas no na. Nplooj nplej nrov ziag xwb. Ua yog paub hais li lawm lauj. Ces kuv taug kev thaij peb saib xwb los txhob xav li cas thiab na. Tshwj xeeb yog nej cov mus nyob rau teb chaws vam meej lawm, ces nej yuav tsis pom tej nplej tej qoob tej loo uas nyob rau qub qab zoo li cas lawm na. Ces kuv thaij rau peb sawv daws tau saib. Quav ntsuas mas ntau tiag tiag na, quav ntsuas teb na, cog ntau kawg nkaus li. Kuv coj peb mus kom txog rau nram koog uas nyob nram hav nrad uas kuv hais koog nplej kas uas cov quav ntsuas ib nyuag laus zog nrad kuv mam thaij peb saib ne. Nplej kas thiab na, cov koog no los kuj pib ua plab lawm na. Los nag tiag tiag lawm, los nag tshaj plaws li. Ces tsis zoo thaij rau peb saib lawm. Mus kev peb thaij peb saib xwb ces tsis zoo saib li lawm. Cov no mas txhawv tas lawm. Koog no ces yog koog cog ua ntej hlo ces cov nplej los ua plab tas li qhov nej pom no na. Tab tom ua plab tsam tsam no ces yuav pib txhawv lawm ntag na. Ces no na, koog no koog nplej, kuj yog nplej kas na, koog no nplej nplaum na. Kuv nug lawv ces lawv ib txhia kuj hais tias, kuv nug lawv ib txhia ces lawv kuj hais rau kuv hais tias cov nplej kas no thaum lawv hu nplej kas no ces vim yog hais tias nws thaum lawv ntaus tau ces ib co daj rhuv cuag nkaus li cov kas zoo nkauj kawg nkaus no cov nplej. Ces lawv thiaj muab tis npe lub npe hu ua nplej kas no na. Nug li ces ntawd ho leej twg paub ntau tshaj qhov no los ho sau ntawv rau hauv qab kuv tshooj YouTube no thiab. Leej twg saib pom Hmoob toj siab lub neej los tshwj xeeb yog nej cov nyob rau teb chaws Amelikas los teb chaws Fab Kis, teb chaws Australia thiab txhua txhua lub teb chaws uas nej nyob rau teb chaws vam meej na ces nej saib pom kuv thaij Hmoob tej liaj tej teb los yog thaij ua vaj ua tsev los vim yog lub neej txom nyem ces siv zog los ua ib qho YouTube tau kawm tau xyaum ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab vim rau qhov kuv yog ib tug neeg nyiam hu nkauj nyiam hais kwv txhiaj heev thiab. Ces kuv thiaj li los ua ib tshooj YouTube uas muaj hmoo channel no na ces muaj leej twg tau los saib kuv tej video los ho pab tiv tam thiab pab kom like kom share thiab ho pab caum kuv thiab kuv thiaj muaj lub dag lub zog ua mus lawm tom ntej na. Los nag kawg nkaus lawm. Ces kuv thaij no rau peb los saib xwb, muaj dab tsi los kuv mam thaij peb saib dua. Kuv yuav mus txiav cov niag quav ntsuas no lawm ces los nag ces kuv ib leeg xwb ces ib sab tes thaij ces kuv yuav txiav tsis tau cov quav ntsuas no na ces kuv thaij no peb saib xwb, cov phooj ywg sawv daws txhob xav li cas yom. Muaj dab tsi los kuv mam thaij peb saib dua na, ua li ntawd na. Bye bye peb sawv daws na yom.